Diamond TV channel mityang tabiriba amadi tharomasibu tabiriba mayam pumnamakpu amuka hana tonga-tongan ba saisakpi-singgi khonjelda Makhal Mathel gi Esei tharomasiga loinana taram noksari Khudolgi ahanbada lanthokсari Suren yumnam amadi Lucky anigi khonjelda nungsi ifut asumna saihauba sangitanongi mayekta poirei thoksomna thawai happy ba Esei ahan boina lanthokсari Nungsi ifut karakle thammoi kisi sunan tokle Nungsi ifut karakle thammoi kisi sunan tokle Nungsi binangubada pakhang thamoi leitadre Nungsi binangubada pakhang thamoi pathokle thamoi paukhum pibiro thamoi paukhum pibiro Pukning ihon na fondokpada thingba ngamgani kanana Pukning ihon na fondokpada thingba ngamgani kanana Yining thagi seiroda seidang jaldi leirangni Yining thagi seiroda seidang jaldi mapukni nungshi na pautabu ngai jabini nungshi na pautabu ngai jabini Manglan khuding mitkup khuding khanjavani nangi wakhal Manglan khuding mitkup khuding khanjavani nangi wakhal Nungsibugi haurakthomni nangdi thadokwe nangbu pumsigi ikrabani thamoida nangi sakam Nungsiba nangi wahaina Yining hulhalle thamoy se Nangi angawa mityinduna Laitahan dare ikaw lang halle Nungsibagi akan basafuna Layol pamba tikhat halle Punsi ning thagi ayuk sida khanghaudaba amma faurakle pukningi apamba ihupumba lagnava ngamdrava thamai se pajan biro mi naukuna losin biro natanungda punsigi oina hongdanava Punsida thirappa nungsiba ujare ngasidi inang na Punsige firipsu hongjare
Tasinbiro na tanong da punsigi oina hongdanawa Punsida thirapa nungsiba Madhangda mulan thoksari nang tani heli pamjaba asumna sehobei shaini saisaklibasing nawboi amadi madakini lokhatjari se si tatomba the great film sidagi lokhatjabani lan thoksari Tana heling out jab palm jab nungsiruba aigi thamona Nantana heli koidaba aisu nungsiruba aigi thamoina Nantana heling out jab palm jab nungsiruba aigi thamona Nantana heli koidaba aisu nungsiruba aigi thamoina Kana khanghandana aigi thamoida nangi shatam do lajari Kana uhandana layo nungda nungsiba lainamdu lojari Hinglivani ashada nangi Ingli aishu wakada nangi Nantana heling out jab palm jab nungsiruba aigi thamoina Nantana heli koidaba aisu nungsiruba aigi thamoina Yeng manangi nungsi mitjeng na hai thamoi buhudu na pubi khare Hojak na yeng manangi mitjeng na hai nungsi ikaw walang hanbirare awaba ko khalo nang na aigi punsibu Kaurang ba ko khalo nang na aigi thamoi shu Hinglivani ashada nangi Ingli aishu wakada nangi Nantana heling out jab palm jab nungsiruba aigi thamoina Nantana heli koidaba aisu nungsiruba aigi thamoina Minokta satliba leira ikaina lot khare leina lata Nangi nungsiwa hai amana Pirang lang halle Chiklaba laikon Karamba nungsi mayaina ay bungaw haliba Karamba nungsi mayaina ay busung haliba Karamba nangi lagun na aibu jakaliba Hinglivani ashada nangi Ingli aishu wakada nangi Nantana heling out jab palm jab nungsiruba aigi thamoina Nantana heli koidaba aishu nungsiruba aigi thamoina Kana khanghandana aigi thamoida nangi shatam do lajari Kana uhandana layo nungda nungsiba lainamdu lojari Hinglivani ashada
ꯑꯁꯥꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠ ꯂꯧꯔꯦꯝꯕꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯁꯄꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯐꯤꯂꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯑꯦ ꯀꯦ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠ ꯂꯧꯔꯦꯝꯕꯝ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯇꯨꯝꯕꯧꯇꯅ ꯊꯟꯕꯅꯤ ꯆꯠꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯨꯡꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯂꯪꯅꯐꯥ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯀꯤꯔꯨꯅꯨ ꯍꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯂꯪꯅꯐꯥ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯀꯤꯔꯨꯅു ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠꯅ ꯅꯩꯍꯠꯄꯤꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠꯅ ꯅꯩꯍꯠꯄꯤꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯥꯏꯒꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯥꯏꯒꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯒꯩ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯨꯅ ꯈꯤꯠꯅꯍꯜꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯀꯛꯉꯥꯎꯅꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯦ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯄꯤꯔꯛꯇꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨꯅꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ ꯀꯞꯄ ꯅꯣꯛꯄ ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯤꯕ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄ ꯅꯣꯛꯄ ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯤꯕ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯌꯣꯛꯅꯧ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠꯁꯨ ꯁꯥꯊꯦꯡꯅꯧ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯊꯧꯅ ꯀꯟꯕ ꯀꯤꯁꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯣ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯖꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯌꯣꯛꯅꯧ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠꯁꯨ ꯁꯥꯊꯦꯡꯅꯧ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯊꯧꯅ ꯀꯟꯕ ꯀꯤꯁꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯣ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯖꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯣ ꯂꯦꯞꯂꯔꯣ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯜ ꯑꯃꯟꯕ ꯃꯦꯜꯂꯔꯣ ꯃꯦꯜꯂꯔꯣ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯃꯆꯨꯝ ꯑꯌꯨꯕ ꯂꯦꯞꯂꯔꯣ ꯂꯦꯞꯂꯔꯣ ꯄꯟꯊꯧ
ba melaro melaro nong lay machong ayuba Bubo isu thoibiya Iyay iraisu kiruno akan banong laisu tujong lano Iyay iraisu kiruno akan banong laisu tujong lano Naning tamatik laro lay kafan na shalaro Fiji laiting iyaga san patambagom laglagani hihon bamaso ng buseng labalay siyangda magpumagi kuya dakat ke layrang laychar semge aina laglagani hihon bamaso ng buseng labalay siyangda magpumagi kuya dakat ke layrang laychar semge aina Iyay iraisu kiruno akan banong laisu tujong lano Mathangda lanthokjari Tandan film sidagi Surma Chanugi khonjalda Boisa Sorok Haibamna saireng baisai Lona tumin yengjaba asam sehori taminase Yengjaba nungshin tagi satambu uningi mikop khodingi kholang la thamoina Lona tumin yengjaba nungshin tagi satambu uningi mikop khodingi kholang la thamoina nang tabu sonjaba uraga malangba manali bara nungsi
paijaba manglan tai bang ani sida nanda ashude manglan tai bang ani sida nanda ashude aiki wa kasida lady nangi nushi Esei sani nanga thamwa ham khuding piri pau aina ngashi aina lona cheka lady nanda kana khanda sari wari nang ai nungsina इस बच्चे का नाम मथंग लौखचरी के दिनेश शर्मा सैसकपासी खोजेलदा सचिंद्र थोक्सोमना सैरेंबा पोइरै थोक्सोमना सैरांबा इसै Angan bayo kimatanda nang nachat palam
ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯎꯖꯅꯤꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯈꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯂꯩꯛꯂꯥꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯃꯝꯂꯕ ꯑꯆꯦꯛꯄ ꯑꯆꯦꯛꯄ ꯅꯣꯡꯃꯧꯗꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯖꯩ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯎꯖꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯎꯖꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ 예수 강에 나하기 무심히에 맞도도다 ayukiliklan kang dringay lechil na mamlaba achit pa hangan ayuki matongga cat palambiduda Nunti numit kudinggi uzaning nangaizeki Nungsi nanggi may tondo Makhal Mathel Esei makha tarakpada lanthokjariba isei Leichin pomai hangduna asumna sehoba iseini seisaklibi Asem Bimla Sandam Gopalgi mayekta sakliba isei taminasi Mahal sa kamlang
ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯑꯍꯩꯕꯝ ꯕꯣꯔꯃꯅꯤ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯩꯍꯧꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ Sargagi lekunda, sargagi lekunda, sargagi lekunda. Nungsiba haibasi, nungsinaba kayana, leirangun satpara. Nungsinaba kayana, leirangun satpara. Sargagi lekunda, sargagi lekunda. Nungsiba haibase kanana sembanu Nungsiba haibase kanana sembanu Nungsiba kayage nitagi pupara Nungsiba haibase kanana sembanu Nungsiba kayage nitagi pupara Nitagi pupara sargagi lekunda sargagi lekunda Nungsiba haibase nungsinaba kayana leirangun satpara sargagi lekunda sargagi lekunda Nungsiba nangse kanana tambiba Nungsiba nangse kanana tambiba Thamu thamuira karamna nungsiba Nungsiba nangse kanana tambiba Thamu thamuira karamna nungsiba Kaina maisalam logo Sabi sanogi milugi plana Sembara nandu Sargagi lekunda sargagi lekunda Nungsiba haibase Nungsinaba kayana leirangun satpara sargagi lekunda sargagi lekunda sargagi lekunda Makhal Mathel Esei Kudolgi Aroiboina Lokhachari Bokun Makhong Imo Saisakpa Asigi Khonjelda Lekai Amagi Warini Asumna Sehori Beishaini Esei Kudol Tamjari Taminasi Loina Nangasigi Pukningi Warol Tauromasida Sisin Zagadaba Ekoigi Contact number 7005 707808 number Amutanga Naningsing Jagi 7005 707808 number asida call to biraktuna housing haki matung pukningi warol Diamond TV channel gi tharom asida saru yabiu Makhal Mathel Esei gi aroi boina lokachari ba isai lekai amagi warini nanthok sari lekai amagi ningoni pakhang taragi miing nangsu amani khoidaba masu amani pamjab ho lekai amagi ningoni
ꯇꯔꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅꯤ Samjid lay hau thet lani Samlang magi soizai Samjid lay hau thet lani Tek khele na samsu masilni Tek khele na samsu masilni Ukhi ma pand lep lani Sikla batan jang ai lani ho ho Ukhi ma pand lep lani Sikla batan jang ai lani Sikla batanda ngairani Lekai amagi ningolni Pakhang taragi miingi Nangsu amani khoidaba Masu amani pamzabu Lekai amagi ningolni Koiranga bimisana Cheta cheta yengani Tambi koi mulakani Nungsi mapau tamlani Nangdi ningba Lekai amagi ningolni Pakhang taragi miingi Nangsu amani khoidaba Masu amani pamzabu Lekai amagi ningolni Pakhang taragi miingi Nangsu amani khoidaba Masu amani pamzabu Lekai amagi ningolni Hauze adona mityeng tabiriba amadi tabiriba ase Diamond TV channel khongjomdagi sandokjaba TV channel asege Makhal Mathel ki thorom singni Housing haki matung pukninggi warol thorom Diamond TV channel da taba amadi mityeng taba phangbigani pukninggi warol thorom asigi matung tarakpada asigi oina thamjari Diamond TV channel Sing Your Song Esei Saknasi program thamjari Tonga ba thorom singda adom su saru yabiu tahanjari ba isei asiga loinana hauziki oinadi Makhal Mathel gi sei lanthok saba loichenjari tabiri ba khwaibo amadi mityeng tabiri ba singbo Posparani lai somna mekup kharadangi oina mayamdagi lapthok sari Amagi ningo